Bismillahirrahmanirrahim. Qad nara taqalluba wajhika fis sama falan waliyannaka qiblatan tarduha. Qad nara, qad tahqiq, utai qad lu tahqiq. Qad nara teman-teman ningali ingsun. Ingsun apa? Taqalluba wajhika ing molak-malike wajah ira, sering ngingeti langit fis sama ing dalem arah langit. Saking kepingine Nabi niki kinayah sangka donga, saking seringe dongane Rasulullah njaluk kiblat dirubah saka madhep Baitul Muqaddas ning madhep ning Ka'bah. Molak-malik wajah fis sama mutatalian hale wong sing arep-arep ilal wahyi maring wahyi. Wa mutasawwiqan wong sing bronto lil amri maring perintah istiqbalil Ka'bah kelawan madhep Ka'bah. Wa kana lan ana sapa nabi ku yawat dulu seneng sapa nabi dalika ing kono-kono istiqbalil Ka'bah. Ya ana hak satune Ka'bah ku kiblat Ibrahim kiblat Nabi Ibrahim. Wali anak bulan kron saat temen istiqbalul Ka'bah yu'at ayulu walih narik ila Islamil Arab maring Islamil Arab. Ipun gua balik ini gitu. Di zaman Nabi teng Mekah sholatnya madhep Ka'bah. Ketika pindah teng Madinah sholatnya madhep teng Baitul Muqaddas 16 bulan. Ya, kebetulan di Madinah itu komunitas Yahudi. Jadi Yahudi sempat seneng Nabi 16 bulan karena dianggap agama Nabi sama dengan Yahudi. Jadi itu kiblatnya bodoh-bodoh Baitul Muqaddas. Sausnya 16 bulan dirubah malah kan madhep Ka'bah. Nah, ketika kon madhep Ka'bah Yahudi protes. Nah, ini kula terang. Falan wal yanaka. Nabi saking kepingine madhep ning Ka'bah, ndonga terus disembadani Allah. Falan wal yanaka mongko yakti temen bakal malingno ingsun ka ing sira. Ruhawilan naka tekse malingno temen kita ka ing sira kiblatan ing kiblat. Tarduha kang seneng sira Muhammad ha ing kiblat. Tuhibbuha tekse seneng sira ing kiblat. Fali mongko malingno sira madhepno sira wajah ka ing wajah ira satra Masjidil Haram ing arah Masjidil Haram ayul Ka'bah. Di salat itu wajib madhep Ka'bah. Fali wajah ka satra Masjidil Haram. Niki niku Mas Bro kula mau cerita. Jadi ayat surat Baqarah ayat nomor Madaniyah. Jadi ayat Madaniyah itu ora iso karo mato ngaji lugu model Ahmadun ra iso. Mergo penuh polemik ilmiah. Mergo ayate kadung apa? Madaniyah. Jadi proses ayat Madaniyah kok ora kena mbok teoreni lugu. Mergo wis permainane mun ilmiah niku wau. Nabi pertama teng Mekah madhep Ka'bah. Salate teng Ka'bah. Termasuk zaman wong kafir Mekah gedeng Nabi ku pas sujud ning Ka'bah dikai tele tok. Artinya sujudnya tesih madhep Ka'bah. Ketika pindah ning Madinah, mbok sirine apa? Karo Allah diutus madhep Baitul Muqaddas 16 bulan. Bakdo 16 bulan madhep kiblat, madhep Baitul Muqaddas kan pindah malih. Madhep napa? Ka'bah. Terus orang Yahudi pikirane Muhammad pelin-pelan. Mulak malih. Mulane iki kan diterangno gara-gara tragedi iki ana sebagian sahabat sing murtad. Sampai ini terangno wa qadirtat dari dalika jamaatun go nganggep Nabi juga konsisten. Intinya ngene Kang Romanto, dadi nek empun ayat ilmiah. Iku ora kiai politik tok, wis polemike ilmiah. Ini kalau cerita guyon nak menyangkut ilmiah. Kalau nanti zaman modal sarang rois mungkin dianggap wong paling alim wong rois. Tahu ditakut wong ra iso jawab, akhirnya tak jawab tak pisau itu takoke cerdas. Sop paling abdal itu sop awal apa sop kedua? Teman tak tahu. Lho enggak jujur kan. Salat itu abdal sop apa sop awal? Paling abdal kan sop awal. Bener ya? Takokane ngeten. Kalau sop awal itu paling abdal, ngapain desain masjid Indonesia kayak ini? Maksud kamu gimana? Mbok masjid itu dibikin memanjang selatan utara. Jadi masjid itu konduo, biar semuanya sop awal. Kan semuanya abdul. Tangan-tangan coba sop akal. Loh ini nakal lebih cerdas. Berarti menggurek ya? Berarti menggurek no, karena itu melahirkan sop 2, 3. Artinya melahirkan hal yang gak abdul kan. Aku bingung kan, gak mungkin anak tak kira, dijawab gak kena. Untung kalau cek utek merata tak jawab ngeten. Kalau sudah gitu, nanti yang paling abdul itu yang paling mana? Misalnya sudah memanjang selatan utara, yang paling abdul siapa? Yang paling dekat imam. Nah, kok saya masjid gak dibuder bisa. Artinya kalau sudah memanjang gini kan semuanya sop awal. Imam kan yang gini, paling abdul siapa setelah begitu tak tanya? Yang paling dekat imam. Oh, orang sing ora kon ngrubung imam bisa. Itu artinya apa? Agama nek dicerdasi rusak. Lah wong Yahudi melihat agama ngene iku. Ah, Muhammad madhep Ka'bah, paling kangen keluargane. Ke Nabi wong suku napa? Quraisy. Emane repot.
Lah itu yang itu Mas Pur, ini mau ada Mas Pur. Sekarang para orientalis itu mengkaji sejarah kayak itu. Jadi teng Makjil itu disejarahkan bahwa Nabi itu ada saat-saat bimbang terhadap keputusan madhep ke kiblat, sehingga dia pindah ke Baitul Muqaddas sebagai ta'alufan Yahudi, ngibur Yahudi. Ke Nabi kan ngeten misalnya, ini agama kalau kamu rasionalkan gitu. Misalnya ini taruh saja ini Mekah, ini Medina. Misalnya ini 500 kilo, zaman itu mun. Saat zaman Nabi di Mekah 13 tahun itu jelas madhep teng Ka'bah. Berarti kiblatnya Ka'bah. Kiblatnya. Terus ketika pindah teng Medina ning Baitul Muqaddas. Memang banyak ahli tarikh muslim yang memberi alasan ini. Mulane kadang Mas Bro, wong lugu kok Ahmadun luwe apik. Pokoke alasane kabeh wahyu. Zaman madhep kiblat ya wahyu, madhep Baitul Muqaddas ya wahyu. Mergo nak mbok akal rusak. Kadang sebagian mufassir, ya, sebagian orang ahli tarikh menulis Nabi saat di Medina madhep Baitul Muqaddas ta'alufan lil Yahud. Nggo ngibur wong Yahudi. Dan memang faktanya cara hukum samawi pun memang Baitul Muqaddas juga kiblat. Karena Palestina itu pernah banyak nabi, termasuk Nabi Isa, Nabi Ibrahim yang Palestina. Sekaligus saat itu memang ada Misakul Madinah di mana Nabi dengan orang Yahudi itu bersekutu, ya, khalif dari bahasa Arab mempertahankan Madinah. Mulane ketika songko Madinah iki Nabi 16 bulan kok dikon madhep malih teng ngendi? Mekah. Iku Yahudi terus takok saku sufa mawallahum an qiblatimul lati kanu alih. Kok saiki ujug-ujug Muhammad pindah meneh napa? Jadi nak agama diakal itu rusak. Termasuk niki, nak cara hitung-hitungan akal kan enten Mekah dulu, Mekah ini adalah posisi adalah pengusir Nabi. Akhro juga orang yang mengusir Nabi. Jadi memang wajar secara psikologis untuk sementara Nabi melupakan Mekah. Mereka zaman Nabi di Madinah, piye faktor karena diusir penduduk Mekah. Iku nak buat akal ruwet. Jadi agama nak dijelaskan sampai akal malah ruwet. Mulane Allah oleh jawab ketika wong Yahudi protes, "Mat, saiki ujug-ujug madhep Ka'bah meneh." Jawab apa bisa enggak? Qulillahil masyriq wal maghrib. Wetan cek kulon wae Allah. Mergo kan kuwatir nek kiblat ditentokno Mekah ya salah, karena Baitul Muqaddas nggih. Salah lan jawab apa? Qulillahil masyriq wal maghrib. Wetan kulon wae pangeran. Jadi terus akhirnya pangeran gak urusan mbek tempat. Cek Palestina cek Ka'bah cek. Iku Jaluddin Rumi sing dadi kiblat yo. Qalbul mukmin. Nah ini sudah masalah polemik. Mungkin ampun ayat Makkiyah ke Ahmadun rapati tak terang nomor. Ayat Makkiyah itu relatif kok perasaan sampean-sampean. Orang nyai ono kromo cukup ayat Makkiyah kan enak. Wong bodhe ngono mabuk ngusir. Paham ya? Jadi Nabi diwahyani kon sabar pun mboten enten polemik ilmiah sing efek psikologis ilmiah. Nah ayat Madaniyah ruwet banyak. Termasuk ono perang. Nah, akhirnya kita nerangno psikologi perang. Ono kiblat berubah. Ayat Madaniyah mungkin seruput, awalnya seruput. Mengenai pengiran dia maklumi ayat Madaniyah itu potensi dimurtadi. Mengenai kata Imam Suyuti, ya wakotir tad dari jamaat. Nanti sampai proses tahrilul kiblat, ini terjadi murtad. Kok ijtihad sing ngeten iki mun ruwet. Kok ngeten ana wong ini kisah nyata. Nah agama diakalon. Kula nanti tanglet itu ya. Zaman top-top Gusmi. Gusmi sering ke tempat-tempat prostitusi. Nanti tanglet itu. Gus nak cara jenengan sepundi? Jawab lagi enak Mas Bro. Kowe takok niat golek kebenaran apa takok ape monis? Golek kebenaran tenan. Golek kebenaran gampang. Cara Islam amar ma'ruf nahi mungkar. Lah nahi mungkar paling gak kowe parek sing mbok mungkari. Kowe ape nyegah barang mungkar paling gak parek sik nak ngandani ben parek. Jadi kan ape nahi mungkar ning WTS yo ono parek WTS kandhani aja dadi WTS rapi. Gelem tak rapi ya terus ape. Tapi masalahnya ketika parek WTS kan potensi kita yo zina tenan. Artinya apa? Secara logika ijtihad memang masih mungkin Mas Romanto. Misalnya sampean kenal Bandar Togel, kenal WTS, kenal mungkar-mungkar yang lain. Secara psikologi ijtihad masih mungkin karena awal dari amar ma'ruf nahi mungkar kan harus kenal objeknya. Itu secara teori ijtihad. Sampean piye carane ngandani nek ora parek? Padahal parek WTS sampean kudu mau pasar baru riyen ya, pasar kembang riyen kan. Ki Mustafa terjun ke pasar kembang. Orang sing sudan muni terjun. Lah nek sing sudan Ki Mustafa terjebak napa tergelincir di pasar kembang. Ijtihad, ini menyangkut ijtihad. Ijtihad ilmiah. Tapi nek ijtihad nafsu kan pun riskan. Lagi Jawa pro ijtihad nafsu standar. Jadi hal-hal yang dianggap ma'radul halak, potensi rusak kan ngedui. Sampean ditompo wayu rodo
Mungkin cara Islam tetap mau ihsan ning rondo ku apik. Dadi ngekeki mangan, nyuplai hariane apik. Cuma ketika rondo iku ayu sering karo ancekan, Ki Jawa tepat jauhi. Mergo potensi nafsune tetep dianggap luwih napa? Dua luwih bahaya. Tapi ki ngoten, kamu juga harus sadar, justru karena terlalu istihad ngedoi nafsu, kamu juga harus sadar, akhirnya kowe ra ihsan tenan. Ora sempat ngapi tenan. Lagi ya sampai nabi sedekah khawatir jamu bojomu, ya khawatir kecoba tenan. Tapi ketika kowe dicoba ora tau sedekah tenan. Lah kebetulan ini sudah ambil LSM orang-orang sekuler, akhirnya santri reputasi ini tambah elek. Sekadar tuh LSM kadang ya kecoba tenan. Nah ini per-peran, ini istilah ilmiah. Artinya masalah ilmiah itu polemiknya bisa panjang. Gue ditonggo ayu rondo terlatar. Gue nak nuruti istilah nafsu, panjang mengedui tenan, panjang sampai wedi tenan, be iman pas-pasannya rawang ayu kan khawatir tenan. Oke, dari segi kamu tidak zina, tidak kecoba bagus. Tapi faktanya kamu gak ihsan betul. Saya ini misalnya orang kernet ihsan, seringnya kayak duit apa, terus digedak kernet itu, dirabi, gue ketun tenan nyata. Orang aku. Ini ilmiah loh gitu. Jadi masalah ilmiah aku ruwet. Bener kisah rojo itu, kon gaya konsep ngilangin prostitusi lah. Agar kiai belum ngawini BTS turunan enggak. BTS jumlahnya berapa di pasar Kebabar 1.000. Kalau semua sini saja santri 6 itu kalau ngambil 4-an ngalami biro 6 kali 4 kan 24 BTS sekarang sudah sunah rasul, sudah dinikah kan berarti bener lah nak santri jejeran kok iso entek biro lah ini istilah ilmiah ruwet paham? Ya sama, yuk gitu terus jadi nak nuruti ilmiah ngeten iki tapi sampean nak nuruti ilmiah ditakoki sok paling awal paling abdul ya sok awal berarti keliru desain masjid Indonesia. Mereka melainkan soft kedua, soft ketiga. Sudah desain ini. Menurut akal. Ya repot. Mulai ini permainan kelas tinggi. Yang ayat Madaniyah menruwet kayak ngaten iki. Falan walian naka kiblatan tarduha. Kawal diwajaka syatra Masjidil Haram. Wahai suma kuntum lan ing dalem dine ana sira kabeh khitab bil mafawal wujuhakum syatra. Ning diwae ana kowe kudu nak salat madhep ning arah Masjidil Haram, arah Ka'bah. Arah nggih mboten takyin. Nak takyin mboten saged. Takyin mboten saged. Nah, misalnya ngaten mawon Mas Romanto sing nate haji. Ka'bah paling banter pinten meter persegi? Wonten pinten meter persegi? Ka'bah. Ka'bah wonten 4 meter persegi? 4 kali 4 ya. Niki rungokno iku sapa Mustofa ki kan ora tau Ka'bah. Dadi sing wajib madhep kiblat mau arah itu Mas Bro. Mboten kok takyin. Mergo nak takyin mboten saged. Taruh saja ngene, kalau Ka'bah itu hanya 4 meter taruh saja nggih. Lebarnya hanya 4 meter. Berarti semua masjid yang luasnya itu lebih 4 meter wis gak ngarah Ka'bah. Apa meneh namun jaraknya panjang kados Indonesia. Nggih Mas Romanto. Misalnya sampean sekarang tuh ada masjid Istiqlal. Luasnya itu 10 meter. 10 meter kalau takyin itu yang Ka'bah itu berapa? 4 meter. Berarti hanya 4 meter yang kenceng Ka'bah yang apa? Yang lain enggak? Yang lain kok kowe melenceng sampai Meksiko. Udah semakin jauh kan semakin melencengnya. So, mulane agama nak mbok cerdasi rusak kabeh. Nak salat wajib madhep Ka'bah. Ka'bah abane mau 4 meter. Berarti semua masjid gak oleh luase ngluwahi 4 meter. Mergo iki gak pas. Rusak lah, wong nek sok akal wae kok ora iso. Asal itu mesti garis-garis itu pas. Berpas tetep rapal, makane di 8 meter. Rapal. Oh, tepat. Lan kula rak debat ilmiah ngoten dibantah Yaman Nosar. Aku ngalim mulai cilik bantah. Tetep kula jawab iya Gus masuk akal, kok ruwet. Lah kok ada kepiring pasno Ka'bah, liane 4 meter tetep rapat, wah akal piye tetep rapat. Ini cerita lucu, jadi ini mungkin nak baca surat Mekkah malah nak seling mati. Surat Madaniyah ngeten niku ruwet. Ya karena ada masalah ilmiah. Wahai suma kuntum fawalu wujuhakum syatra. Makna syatra ku arah. Pokoke kira-kira padha mulan mus gampang, miring-miring sithik Allah pokoke mulan. Wa illal ladina utul kitab.
Lan sak temene wong sing den paringi kitab, rupa-rupane Yahudi Nasrani iku layak alamun. Intine ngerti sapa Yahudi Nasrani ana wis sak temene tawalli ilal Ka'bah. Jadi wong Yahudi Nasrani mestine ngerti, tetap ngerti nak Nabi Muhammad itu memang diantara sejarahnya pernah berproses madhep Ka'bah, terus madhep Baitul Muqaddas, terus berproses lagi madhep Ka'bah. Sebetulnya itu mereka tahu gitu, cuma nggak mau ngakui. Al-haqqu min rabbi wa ma huwa bighafilin amma ya'malu. Ora ana sapa wae lan wong sing lali amma ya'malu, sangka barang sing mereka lakukan. Jadi aslinya nggih ngerti. Niku mon masalah-masalah sing dadi catatan sejarah. Wong yang ngoten niku nate kiblate Mekah, bariku Mekah rubah ning Madinah, Madinah rubah teng Mesir. Wong Islam mau nate rubah. Nate pusat peradaban teng Mekah Madinah. Rubah malih teng kene Spanyol, teng Granada, rubah malih teng Irak, rubah malih teng Mesir. Jadi nak dunia rubah, intinya rubah. Walain ate tarik tenen namun nekani sira alladzina utul kitab bikuli ayatin lan saben-saben bukti ala sidqika ing atase bener ira ya ahli kiblat. Umpama kafir ahli kitab mbok terangno setiap ayat sing nunjukno ala sidqika ing atase bener ira fi amril kiblat. Mata bil kiblat aku ora bakal anut sapa wong ahli kitab kiblat ka ing kiblat iki. Mbok yakinno kaya apa nek jenenge ra cocok tetep mboten anut. Jadi walin atetal ladina utul kitab bikuli ayatin. Semua ayat kamu bawa Muhammad untuk meyakinkan sidqika fi amri kiblat. Yakinkan bener fi amri kiblat mata biu kiblat. Mereka tetap tidak akan itu. Tapi yang ngono wama anta bitabiin kiblat. Wama antalan ora ana sira iku bitabiin wong sing anut kiblat ing kiblat wong Yahudi Nasrani. Kowe ora bakal iso anut. Tapi wama ba'dhum bitabiin kiblat apa? Orang notis bagian ahli kitab itu kelapan anut kiblat batin. Wong ahli kitab ora padha. Kiblat wong Yahudi be Nasrani nggih mboten padha. Wong Yahudi ning tembok ratapan. Engko ning gone wong Kristen ning Bethlehem. Mboten sami. Sama-sama ngeklaim itu kitab suci. Mulane niku Mas Bur, kula niku setuju iku Mas Romanto. Islam paling kula pilih, paling seneng kula Islam sufi. Jadi Islam yang menghadirkan Allah di mana saja. Kok Islam anggere anut fisik nu rusak. Ya rusak Mas Bur. Ora rusak. Akhirnya fisik piye wae namung Ka'bah, Mekah, Madinah, Palestina, Bethlehem, tembok ratapan. Muga rusak. Bener ini kok komentar Karen Armstrong tentang sejarah agama. Jadi repotnya kan selalu agama ini punya bentuk fisik. Misalnya sholat itu ada masjid, kiblat itu ada Ka'bah. Ketika bentuk fisik ini menciptakan kamu, ini terus repot. Misalnya kayak ngeten. Misalnya orang Mekah nakal. Sholatun fil Masjidil Haram afdalu alfa sholatin minas sholat fi ghairi. Saiki wong Mekah markai sing saiki salate arang-arang yen wakal sing doyan babu-babu. Mesti itu, aku sholat ping 3 tok. Umure wong kan gak ngarep 1000 tahun ya. Dadi wong Jawa wajib sholat nganti mati. Tapi nek wong Mekah sholat subuh bisa tok, kan padha karo 1000 sholat. Lah wong kan dadi agama mbok ora rusak kabeh. Wong fisik ku mbok imani, kudune logikane ngoten. Wong Mekah wajib sholat subuh bisa tok. Mergo padha mek 1000 salat ning liyane umur kan gak arah 1000 tahun. Dadi wong fisik iku mbok imani. Dawuh Rasulullah masjidku iku salat ning Masjidil Haram luwih afdal tinimbang salat liyane 1000. Coba akali ngono rusak kabeh. Tetapi nak salat ilmu ra mbok fisika pun. Ya Allah kula madhep kiblat itu di Amerika karena perintah engkau. Yang ada itu Amruka. Jadi kita madhep kiblat itu ora eling Ka'bah. Memang ini perintah Allah kan madhep kiblat. Pun kan nyaman kan. Allah terus yang hadir. Tidak kiblatnya. Tapi bukan berarti kita menghadirkan Allah terus bebas madhep ngetan wulan mboten. Justru itu, oke ya Allah saya madhep kiblat karena perintah engkau. Tapi mun hilang Ka'bah hilang betul. Wong kita salat ya akbar ora Ka'bah akbar kan ngoten. Cuma kita madhep kiblat tapi tetep kan Allah akbar kan. Tetep alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim ndak kok pepe madhep kiblat terus betapa tingginya engkau nilai batu, betapa bersejarahnya engkau batu Ka'bah. Tidak begitu kan? Tapi kapan kita jadi bodoh ujuk-ujuk setelah madhep Ka'bah yang dramatis itu Ka'bah ya? Lho kebetulan yang tersare ayat yang dramatis Ka'bah, kita memang madhep Ka'bah tapi tidak ada dalam sejarah yang perlu dramatis Ka'bah kan kebetulan enter. Sing tetep kita agungno ya Allah akbar alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim ya kan. Kuwi domire teng awas danten. Lan bener Sayyidina Umar. Sayyidina Umar tetap aja ketika fenomena syirik itu masih kuat. Setiap kali ngabung Hajar Aswad di depan umum beliau memaklumatkan alim tu annaki hajarun la taduru wala tanfa. Walau la aniro itu Rasulullah qabal tuki ma qabal tuki. Terus diterusno Sayyidina Umar ngerubono sajaratul ridwan. Padahal pohon bersejarah mergo beate Nabi pas beatur ridwan itu ngisore sajaratul ridwan pas Khalifah Umar diketok. Alasannya takut orang itu syirik. Mergo pas niku Umar wis mulai krasa.
Orang tuh merasa nyaman berdoa kalau di dekat Syajaratul Ridwan, merasa nyaman berdoa kalau di Ka'bah. Sebetulnya Allah memang bikin multazam tempat mustajab, Ka'bah tempat mustajab. Tapi yang kamu harus tahu, ada mustajab atas nama moral yang melintasi batas waktu dan tempat. Yaitu misalnya al-khusyuk, ikhlas. Nggih, Quran cara versi Quran kan wonten donga sing mari mustajab piye? Gini ku wau, wabil asari mustabirun waktu Allah milih sahur. Terus udhuni astajib laku. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib. Jadi doktrin-doktrin Al-Qur'an bahwa Allah itu dekat, baik saat kita di Indonesia atau di Amerika, ini kalah dengan doktrin fisik. Kita merasa dekat Allah kalau di Ka'bah. Napa ziarah wali songo ini kan sudah nakalan sebetulnya, kita ini sudah nakalan, kalah sampai bingkai fisik. Nah, kalau ngomongnya itu nanti dikira anti Ka'bah, bukan masalah anti Ka'bah, kita ini sudah repot dengan masalah-masalah itu sudah repot. Kan kalau senang mas berfenomena artis umroh. Bener orang soleh-soleh jebule soleh artis gitu. Nak mau fisik bener soleh artis. Teman-teman tahu ngabung hajar aswad. Artis blogger sing purno. Benar kali ya. Umpama salatnya Ka'bah Abdul paling Abdul sa Indonesia bar, kelasnya gak dipikir Ka'bah ning jero gitu. Gimana? Malah nak pejabat untuk kesempatan apa? Mlebet. Mulane kiai kudu ro, dadi kiai sing mendewakan fisik cara kula rugi. Padha-padha mendewakan sik mulya Soeharto. Paling dekne kiai, paling salat dijene pojoke multazam. Soeharto ning jero ne. Sak putu-putu les gitu lah. Umpama ukurane fisik. Tapi untungnya Allah mboten enten ukuran fisik. Allah pirsane ikhlas ambek sahur. Bronto ning Allah mbek ikhlas. Memang kita ada aturan fisik iki wae, misale salat kudu suci. Haji kudu ning Mekah. Terus nutupi aurat kudu nganggo klambi. Aja kok pepeh, klambenan ra klambenan apa ya besok tuh wae beda gitu. Ya tetep wonten aturan tetep wonten, aturan kudu ono. Paham ya? Jadi agama abu ilmiahno gitu. Jadi misalnya wonten kiai kok fanatik madhep kiblat sampean elingno karo metu. Kiblat itu pinten meter bayai. Paling kabeh 4 meter. Lah nggih 4 meter mawon mesti diamun apa mbok sak dure. Sak dure niku cuma lecek. Lha iya. Nanti kalau jadi kiai ora fanatik, kaganatmu malah ora fanatik ruwet tak beno. Bapak Pak Rum bida ingin belak apa? Wala ini tabah dahwa. Lamun anut sira Muhammad ahwa aku, ing bawa nafsune Yahudi Nasrani. Alladzi yatuna ka ilaiha. Kang padha ngajak sapa Yahudi Nasrani ka ing sira ilaiha maring ahwa. Mimpa dimaja kamnal ilmi, sawise ento teko ing sira minal ilmi, ayil wahyi. Dewa mula terang pembandingnya kudu ilmu innaka idzan laminatul. Kowe nak ngono anut Yahudi Nasrani idzan nalikane ngono. Ini tabak tahum fardun. Lamun anut sira gum ing Yahudi Nasrani fardun ing dalam parilane andekan fardun artinya andekan. Ora kok salat fardhu. Wae agar fardun tengene ilmu niku artinya andekan. Nau furido itu andekan fardun. Parilan cara itu. Mboten fardhu. Wae ayat-ayat ilmiah artinya fardun niku parilan. Andekan kue anut Yahudi Nasrani atas nama nuruti nafsu innaka idzal laminatul. Kue berarti wong sing dolim. Tapi nak nuruti krana perjanjian nggih wajib mun kula balen iki nak nuruti krana perjanjian nggih wajib. Alladzina atainahumul kitab wong sing tak paringi kitab ya arifuna ngerti sapa alladzina kuwe Muhammad kama ya arifuna abnahu kaya ngerti anak. Jadi wong Yahudi Nasrani tetua mereka ngerti Muhammad kaya ngerti anak. Mergo ki alamat atau kriteria Nabi Muhammad terlalu jelas. Mulane Nabi mulai lahir ya digunjingno sampai entuk risalah pertama kayak Waraqah bin Naufal nggih langsung ngakoni. Mulane ngaten iki kula bulan baleni malih. Ini itu ayat ilmiah. Ini saya baleni Kang Madun iki. Zaman Nabi lahir niku umur 12 tahun dijak teng Sam kalian Abu Thalib. Niku ketemu pendeta Bukhairah. Jare pendeta Bukhairah, "Ponakmu aja mbok gawa ning Palestina kok dipateni wong Yahudi, mereka ponakmu cawan Nabi." Ini pendeta, tapi harus diikuti karena tidak ahwa. Dalam mengatakan ini dia tidak nuruti hawa nafsu. Tapi mereka tahu betul tentang Muhammad. Alladzina atinahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka sangat mengenal Muhammad kayak mengenal anaknya sendiri karena kriteria tentang calon nabi akhir zaman itu kelihatan sekali. Napa mulai sampai nak maca Bukhari. Imam Bukhari itu kan orang Soviet Mas. Jadi metodologi ilmiah itu mantap. Imam Bukhari asahul kutub ba'dal Quran kitab Bukhari ini tenggene kitabul wahyi. Ini pertama yang dikutip itu hadisnya Abi Sufyan. Jadi Abi Sufyan itu presiden Mekah musuhnya Nabi. Sebelumnya masuk Islam sampai pedagang besar sering teng Palestina. Nah, Palestina saat itu jajahan Romawi. Jadi ketemu Hercules, Hiroklu, cara bahasa Arabnya Hiroklu.
Ketemu Hiroklu raja ditakoki. Ini kisah nyata. Ini kula cerita kama ya ribuna abnaku. Lah Hiroklu wis krungu-krungu. Dene ngipi ana malikul khitab, ana raja sing sunat. Padahal sing sunat ku Yahudi. Hiroklu wong Kristen. Mikir. Mosok sing ngalahno aku Yahudi. Ora. Dene takok penasihat-penasihat e artine piye. Nah, peramal-peramal yang ramal nona iku artinya ono nabi ke Mekah. Ke Mekah itu sunat wong Arab hitam. Pada ngotot kebetulan ono kafilah saking Mekah. Itu sini ketua ya bisa dan berdagang. Bisa kan diceluk. Saya aku takut. Ini bukti bahwa mereka ngerti Muhammad kok ngerti anak. Saya aku takut. Jadi kabarin yang daerahmu nopo ngaku nabi. Ya ada orang ngaku nabi. Jadi besok Muhammad bin Sob Abdul. Terus tenggen mukadimah, kamatnya, mukadimah Imam Bukhari. Jadi hadis pertama teng kitab Bukhari. Takut. Bapaknya rojo tau orang? Betul. Bapaknya orang biasa. Terus sebelum dia mengaku jadi nabi, reputasinya pernah bongkar. Artinya sebelum umur 40 tahun tahu bodoh itu orang? Enggak, dia terkenal amin di komunitas kami, di kaum kami. Terus pengikutnya wong gembel atau wong terhormat? Wong gembel. Terus pengikutnya tambah apa kurang? Tambah. Dari dialog itu sampai ada pertanyaan sekitar 10. Itu Hercules itu enggak beri komentar plus. Sebelum itu Abu Sufyan baru masuk Islam. Lalu jadi guyonan. Siapa yang mendapat hidayat justru saat ketemu wong kafir. Jadi Abu Sufyan. Jadi Abu Sufyan untuk hidayat itu zaman wawancara di Hercules. Orang bertakok seganten. Terus Hercules komentar. Iya, panjang Muhammad itu nabi tenan. Umpama mbok jawab, bapak-bapak itu tahu rojo. Mesti tak komentari rojulun yatlu bumul kabi. Seseorang sing goleki kerajaan bapak. Jadi rojulun wong pinter. Umpama Muhammad bapak-bapak rojo, mesti tak komentari rojulun yatlu bumul kabi. Nah bapak-bapak rojo kok saiki dhekne golek pengaruh tanggep wong sing goleki pengaruh bapake sing ilang yatlu bumul kabi dianggap mengembalikan reputasine bapake. Jadi riyen wonten kriteria umum tentang siapa sing ape dadi nabi. Kayak sakniki Imam Mahdi ngoten iki. Imam Mahdi itu kan fiktif. Cara wong sekuler malah darani sekte sing sesat, Mahdian. Mergo wong nganggep semua masalah akan diselesaikan oleh Imam Mahdi. Terus di dalam itu dari Jawa dadi Ratu Adil. Kabeh ku ana kemulut apa wae ngenteni kok Ratu Adil bar. Mahdi jenenge sapa? Muhammad bin Abdullah. Jadi repot, agar masalah fiktif itu repot. Jadi sebeten zaman ahli kitab tiangnya jujur-jujur. Jadi sederhana Nabi Muhammad lahir. Polemik tentang Nabi Muhammad, polemik saya tentang apa tekannya Ratu Adil. Tapi riyen tiangnya jujur-jujur. Jadi memang meyakini akan ada. Dan kita tahu betul saat ada memang ada betul. Buatan kados sakniki Ratu Adil buatan. Orang kok simbol frustasi dipimpin sopoi kecewa harap-harap Ratu Adil nganti kere Ratu Adil ra metu. Nanti kira-kira udah ideane. Jadi makanya kamar tuh nih golek itu Bukhari awal. Niku ambilkan Bukhari di sini miliknya balik maning satu. Biar sampean ngerti. Terus ini mun kula baleni ya. Mungkin nanti kalau sudah ayat-ayat Makkiyah saya tidak banyak menjelaskan. Karena kalau ayat Makkiyah itu enak. Enak Hermanto, donga carane misalnya sampean dosane akeh kon donga Rabbana dolamna di sana. Misalnya kepengen husnul khotimah ya Rabbana la tuzigh qulubana. Jadi gampang. Ayat Madaniyah pun nyata di ruwet. Kisah ini. Ini tak baca lagi. Jadi alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Nah, ini kan Bukhari sing juz pertama Kang Irwanto. Sing juz pertama niki mulai pertama cerita Waraqah bin Naufal, pamane Sayyidah Khadijah sing pertama Nabi untuk wahyu. Njuk kemulan nggih. Terus yang kedua niki mau cerita Abi Sufyan pas ketemu Hiroklu Abi Mirum. Jadi niki nomor 9, nomor 1 sampai 9. Nggih niki sing dadi bukti ayat alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Jadi zaman Nabi kan pertama kali ketemu malaikat Jibril kan teguh Hira. Nabi kan wong awam umi. Roh malaikat Jibril kaget walhasil njuk kemuli Khadijah sebagai tiang sing pun pengalaman nggih umure kan pun 40 tahun. Selawe Nabi garwa Khadijah itu umur 1 tahun. Khadijah umur 40 berarti pinter. Dekat gangsal.
Seket gangsalan, sekitar seket gangsalan kan pun pengalaman, pun tetep. Ya wes, Mas kowe tak jak ning gone pamanku sing pengalaman tentang itu, dijak ning Waraqah bin Nawfal. Waraqah bin Nawfal ge komentare. Cung sing mbok royo apa? Oh ngeten-ngeten. Seorang yang warnanya gini-gini terus memberikan wahyu saya begini-begini, aku ora iso maca ngene-ngene sebagai komen. Terus dari Waraqah bin Nawfal, hadza an-namus alladzi nazala ala Musa. Yaiku malaikat sing teko ning Nabi Musa. Ya letani dia jazan, letani aku nu khayyan. Iz yukhrijuka kaum langsung melamar. Mat, muga-muga nganti tuwek menangi kowe diusir kaum. Malah komentar pertama kan, Mat, muga-muga aku nganti tuwek menangi kowe diusir kaum. Jare Kanjeng Nabi faqala Rasulullah au mukhrijiyahum. Masa kula diusir? Nabi yo PR, beliau kan reputasinya baik-baik saja bener. Masa kula diusir? Terus kala na'am. Lam ya'ti rajulun qattu bimisli ma ji'ta bihi la udiya. Wa yudrikni qaumuka ansurka nasron azar. Ora ana wong kaya kowe kecuali sok ben diusir. Niki sing cerita nggih sama. Dadi kula waca ngene iki. La Waraqah bin Nawfal nggih sama. Hatta atas di kula waca ngene. Ini Kak Madun sing ya Ibn. Jadi kula sepunten ya. Dadi kalau misalnya saya ngaji gak tambah ayam yatimu ya kula sepurane jadi ngaji ilmiah. Ben ngaji ayam ora golek mursyid, iso ngaji ilmiah. Dan akar mantap protes ngaji, Gus Ba malah hati rayam. Kowe pancen ngaji ilmiah enggak dadi ayam, dadi ruwet. Pertama Pak Madun mana protes ngaji malah ruwet kabeh. Enak aja ngaji mbek mursyid. Mau orang ayat lebih swarga. Ayo lah. Gimana? Lu nyaman? Ngaji banyak malah nek dadi cara dadi apa wong tarekok ngaruhi gede. Paling enak cara tarekok. Nglapat lorong lapat swarga. Gua ada kalau cuma orang itu gak suara berapa lama. Gak tapi enak. Nak ngaji ya ruwet ngeten kalau mau segini komentarin. Jadi alladzina atinahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Niki komentare Sayyidah Khadijah. Hatta atat bi Waraqah bin Nawfal bin Asad bin Abdul Uzza. Ibnu Abi Khadijah. Nah ini yang perlu sama kan. Wa kana imro'an. Waraqah itu imro'an tanas sarofil jahiliyah. Wa kana yaktubul kitabal ibrani fa yaktubu minal injil bil ibroniyah masyaallah ayaktub. Wa kana syekhon kabiron qad amiyah. Paham Mustafa, terutama kanggo kue kanggo Ahmad. Jadi mulai riyen Mas Pur jenenge polemik ilmiah. Proses penerjemahan pun wonten. Jadi Waraqah bin Nawfal manggon teng Mekah. Beliau itu pendeta Nasrani. Misionaris dia saat di Mekah kepengen Nasrani ana wong. Tapi Nasrani sing masih ahli kitab Toliso, masih tauhid. Tapi sing jelas wa kana yaktubul kitabal ibrani. Jadi kitab-kitab bahasa Injil sing asli Ibrani iku mun diterjemah bahasa Arab yaktubu minal Injil bi ibroniyah masyaallah ayaktub. Jadi dia punya memori ilmiah luar biasa tentang Injil. Makanya dia ketika ngerti fenomena kayak Nabi Muhammad langsung paham. Oh, kowe tamat sing kirane dadi nabi. Itu berarti diusir kaum langsung paham. Tapi jelas kan wa kana imro'an tanas sarofil jahiliyah. Paham ya? Orang yang ngaji Bukhari, ngaji Jimat itu orang roh, ilmiah ini malah roh, padahal itu siji, jadi apa? Orang ilmiah ya. Paham ya? Jadi niki sorry tapi wakana imro'an tanah sorofil jahiliyah wakana itu begitu itu biminat Injil bil Ibroniyah masuk ayat tuh wakana syekhon kabiron kot amiyah usepuh utuh. Terus badon itu ini bukti bahwa orang ahli kitab mengenali Muhammad kayak mengenali anaknya. Mereka ini jelas kriteria. Nah, terus diterusno mbek riwayat sing kedua ini sing tentang nomor 9 ini dia lagi Abi Sufyan zaman piyambake mimpin kafilah dagang teng Palestina. Malah ketemu penguasa Romawi Romawi. Terus wawancara tentang Muhammad. Paham itu riyen nak jenenge apa ana fenomena napa pun dadi bakasan. Di ilmiah ora ana kiye kok Mustafa mlene dhisik wong ngger sepur ngeten iki menyangkut ilmiah. Artinya ya ruwet. Paham gitu terus. Dan ini kan waktu ilamaya dini mulkik fayak tulu man fihi minal yahud fabenahum ala amrihim utiya hiroku birojulin ursila bihi maliku hustan baru al-khobair rasulillah falam mas takbarahu hiroku kola idhabu fangduru amustadiran huwa amlah. Berarti ngeten dekne wong ngipi ketemu wong sunat malikul khitan wong sunat iso mimpin dok Romawi tapi dekne ngerti terus takok sing sunat itu sapa jare ira. Jadi penasihat sing sunat gitu yang Yahudi, orang kita orang Yahudi sing
Ya tiang Arab, sono ngarap sitok kafilah cekel itu sunat ora sunat. Wah, jadi wong Arab. Saya kan gak mungkin markai kafilah iki mosok. Akhirnya takok. Saya takok. Jare ning ngono ono wong jenenge Muhammad ngaku-ngaku nabi. Nggih, anu terus niki iki sampai berapa halaman. Ini kalau wawas ben takdir nih. Takokane Hiraklus pertama niku termasuk niki wasa'al tuka hal kana min abaihi min malikin. Wasa'al tuka hal kana min abaihi min malikin. Aku takok kowe apa bapak-bapak Muhammad raja. Fa zakarta anna, kamu jawab enggak? Kultu, falau kana min abaihi min malikin kultu rajulun yatlubu mulka abihi. Umpama bapak Muhammad raja logikane, boleh kerajaane bapak Ayuna. Nana Gus ambisi ngalim paling bertanggung pondok bapak berapa beda apa? Kiai kan. Nanti nak kiai nyata ikhlas. Gak ulang kiai sampai kan ikhlas. Gak badi bobo ya ikhlas bi. Oh ikhlas. Kiai apa kiai pejabat kudu didakwai. Wes perlu dicurigai. Pejabat perlu dakwai. Sing diterusno ora disebutno, ya perlu dijalui ora diterusno, perlu didakwahi. Ya, adane diterusno jujur malah apik terus. Pejabat perlu didakwahi, ya perlu dijalui, bener malah. Kan jujur. Nah, jujur kan bener. Terus wa sa'altuka hal kuntum tattahimuna bil kadzib qabla yaqula maqala. Apa kamu pernah curiga bahwa dia pernah pendusta sebelumnya ngaku nabi? Fadzakarta anta faqat arifu annahu lam yakun yadharul kadzib alam nas wa yadziba Allah. Dadi tak anggap Muhammad ku bener mergo urung tau goroh zaman sebelumnya dadi nabi. Wong kok direputasi goroh wis ra pantes dadi nabi. Dadi niki wonten dialek tentang alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna. Mulane kula bulan-bulan iki. Dadi zaman Abi Thalib umur napa Nabi Muhammad umur 12 tahun pas dijak dagang pamane teng Palestina mun ketemu Roh Ibu Bukhairah gitu. Wana am sampai nabi gak usah mau dipateni wong Yahudi. Lah logikane kan wonten ilmu kali Mas Romanto. Satu pendeta Bukhairah ngerti nak nabi calon nabi padahal umure 12 tahun. Terus dia juga meramalkan nak bojak Sido Sam terus saiki Palestina Syria mesti dipateni wong-wong Yahudi. Artinya apa? Keyakinan yang Bukhairah wong Yahudi juga sudah mengenal kriteriane Muhammad. Umpama mantep orang dikenal kan aku tiba-tiba tanya. Jarak uwe paling ora roh kan. Iya kan? Dikhawatirkan dibunuh artinya kan nganggep calon pembunuh itu tahu. Lah ora kan jangan gue paling ya apa karo Bang Mustafa ya jenenge alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Lah cuma masalah wa inna fariqam minhum satemene kelompok sangka ahli kitab layak tumunal haqqo yektine padha nutupi kebenaran. Nah itu masalahnya mau tumunal hakko ngerti tapi nutupi wa inna fariqan minhum. Saat temen sebagian kelompok ahli kitab layak tumunai dene padha nutupi sapa fariqan minhum al hakko ing hak wa hum ya'lamun khali utawi wong akeh ku ya'lamun ngerti kan. Al hakum rabbika fala takunanna minal mutarin. Al hakku te perkara hakim rabbika. Jadi masalahnya menyangkut kitman tok ngerti tapi kitman. Al hakku te hakim rabbika fala takunanna minal mutarin. Walikullin lan iku bagi sekabiane umat wijatun te ana kiblat. Buat Allah maliha wong sing ngongkon madhepno kiblat. Setiap umat iku ana kiblate. Lah keputusan tertinggi ning Allah wa maliha. Niki cek bantang Yahudi cek gak terima nabi madhep Ka'bah ning cek gak terima. Mergo sangka Baitul Muqaddas madhep wis padha karo Yahudi kok saiki rubah nek madhep napa Ka'bah. Terus dijawab Allah tegas walikul li ummatin wijhatun wa maliha. Setiap umat iku duwe kiblat. Sing wa maliha keputusan tertinggi ning Allah sing ngatur madhepe. Jadi zaman Nabi Musa silahkan madhep Baitul Muqaddas, zaman Nabi Ibrahim madhep Ka'bah. Itu keputusan tertinggi nih Allah fastabiqul khairat. Yang penting wong kono galeban ning kaapian aja berubah ning debat. Ya iki sing ana lomba ning debat. Cara Allah kabeh manusa iku duwe kiblat. Sing nentokno wa mual liha Allah sing nentokno fastabiqul khairat. Sing penting istibaq fil khairat. Badiru ila taat wa qabuliha. Ai nama takunu yati bikum wa jami'a. Ning diwe ana sira kabeh yati mongko bakal nekakno bikum lan sira kabeh sapa Allah jami'an hadis kabeh. Ya semua hukum yaumul kiamat ning diwe kowe ana ya Allah ape nekakno hukum. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Wa min haitsu kharajta ning diwe ke metu fawal wajhaka satra masjidil haram. Arah, satra mana arah. Dadi ora kudu persis Ka'bah. Pokoke mulan.
Wa inna satamne sat tawali iku al-haqqu min rabbika wa ma huwa bikin amma ta'mal. Wa min haitsu kharata fawali wajhaka syatra masjidil haram wa haitsu ma kuntum fawali wujuhakum syatra. Li alla yakuna linnas. Supaya ora ana iku linasi kedhe manusa alikum ngalahno ing atas sira kabeh apa hujatun hujat. Mujadalatun isi perdebatan ila tawali maring mingo ila ghairi malin yane kabeh. Litan tafiyat tegese supaya ilang apa mujadalatun lakum. Apa debate Yahudi Nasrani lakum maring sira kabeh. Mingkau lil Yahud saking pengucaping Yahudi. Jadi zaman pertama Nabi Muhammad teng Madinah niku amat debuti Baitul Muqaddas. Komentar Yahudi elek. Jadi Nabi Muhammad pas teng Madinah ditakoki, "Mak, ki agama apa Islam?" Lagi belajar madhep di Baitul Muqaddas. Komentar Yahudi elek, "Ya hadu dinana." Ngangasi sapa Muhammad dinana agama kita. Tapi wa tabiu kiblatana. Tapi kiblate padha iki. Mergo Nabi kon ngakoni Yahudi mau. Mak agama apa Islam? Gak Yahudi gak. Kiblat Baitul Muqaddas iki iso-iso ae, Mas. Yahudi ora Islam Yahudi ya. Ya hadu dinana tapi wa tabiu kiblatana. Dadi ayat madanya wis polemik ilmiah ruwet. Mak ono ya hadu dinana tapi wa tabiu kiblatana. Lah bareng Nabi madhep Baitul Muqaddas, wong musyrik ya krungu musyrik. Wa qaulil musyrikin. Jare wong musyrik Mekah walian. Ya da'i millata Ibrahim wa yukhalifu kiblata. Muhammad wane tenan. Nak tak takoki jare anut milah Ibrahim kiblate ora padha. Kan kiblate Nabi Ibrahim kan pundi? Ka'bah. Paham ya? Kiblate Nabi Ibrahim pundi? Ka'bah. Padahal Nabi zaman teng Madinah kiblate teng Baitul Muqaddas. Mulane zaman madhep Baitul Muqaddas komentare musyrik yo sinis. Yadai millata Ibrahim. Muhammad itu ngeklaim dari pengikut Ibrahim, tapi wa yukhalifu kiblatahu. Jadi loro Nabi wong nak lagi kere loro. Madhep itu kok dari wong Yahudi Muhammad kono nae. Gayane beda, tapi kiblate padha. Jare wong musyrik Muhammad kono nae, jare yadai millata Ibrahim wa yukhalifu kiblatahu. Repot dadi pemimpin. Kok dadi pemimpin kok ceritane hikam ngoten niku paling bener. Hikam cerita, wong anut omongane wong ora ono bare terus cerita wong numpak khimar iki. Numpak khimar bapake numpak, wis ajeng. Kowe aja nurut omongane wong. Mosok lek omongane wong ra diturut, omongane wong edan kabeh. Lagi kepen ro nggih. Iku nunggu khimar bapake numpak liwat pasar. Wong komentar, bapak sing gerakan anake kangelan kon nuntun bapake pendekan numpak. Kurang ajar. Anake kon nuntun bapake enak-enak numpak. Bapak kurang ajar, enak-enak numpak anak kon nuntun. Saya gentenan, ya cuma saya numpak sing nuntun wong. Anak sing kerangan bapak kon nuntun. Dene enak-enak numpak. Yo sakire. Wis numpak kabeh. Akhirnya ibar sitok supaya ngono. Terakhir Bang. Nuntun kabeh. Ibar sitok nuntun wong loro. Cangkem memang. Artine udah mengari wong ora ono sing bener. Ya kan Nabi Muhammad sih. Jadi Yahudi ya Muhammad iso-iso ya satu dinana atau ya tabiu kiblatana. Nah ini bener cerita kula ya. Jadi memang Nabi pernah madhep Baitul Muqaddas 16 bulan. Nah itu jadi masalah. Cara Yahudi ya satu dinana wa tabiu kiblatana. Cara musyrik gendenan yadai millata Ibrahim wa yukhalifu kiblatana. Illal ladina tulam minum. Sebenarnya gak tekno dari iki dene ayat iki li ala yakuna linnas alim mujaz ben gak tekno wetan kulon wae Allah terserah aku dari Allah. Dadi Allah ya kakuati jebule. Bareng Yahudi komentar elek musyrik kan terus Allah komentare ya elek pisan. Mulane istilah qulillahil masyriqu wal wetan kulon wae Allah terserah Allah. Seperti rupa. Illal ladina tulam minum kecuali wong sing dolim sodu si fala takhshaw. Ora usah wedi mereka. Waksoni lan uti sira kabeh ning ingsun. Bali uti maes wedi ning aku kate omongane wong. Ning aku kate omongane wong. Kalau sampeyan misalnya kecoba seneng rondo, karena saya pikir wong Mas Bro omongane piye, sebenarnya ora zina, cara apa ora zina, sampe tak kawin, timbang zina repot. Kadang saiki repot. Wedi komentare wong poligami, tapi zina tenan. Selingkuh tenan. Artinya hukumnya Allah dikalahno tenan. Sing apik yo, sing apik sing ora salah iku.
Terus ana wong nakal, waya ini jalan tengah seperti Razino beda tok tapi mboten gawe cangkemmu. Zaman akhir dosa kan zina ya. Beda tok motok dosa. Mbok ora. Hukum udah kayak pala tak satu mau coba di siro kafe ngomong akeh wasoni wedi siro kafe nih ingsun kafe omongane wong ora di parsi tok bener wong loro tumbak loro ora kena sing bener piye ora ono sing bener wa mati alikum wala alakum bahtatu dari kumpul mertua kumpul suwi ra pisah-pisah ndek ana bapak bareng gak kumpul dari orang rumah tua repot sama ibu tua ibu tua orang kumpul di rumah kurang ajar nanti kumpul tukaran bojo repot bener di dari nak kumpul ra tukaran mbek mantu gak kumpul dari wong tua-tua ra kumpuli bener ora sing bener wong tangkeme wis ra sing bener sira hukum ngono ora ono bare dikali sampean di kiai dan ana Pak Yai boten tapi urusan politik urusan politik lah dhewe kiai bingung gak derekno kiai ne derekno urusan politik orang melok-melok krungu bingung kan akhirnya dunya ya senine dunya bingung iki kula nak ndonga mek pangeran ngoten Mas jadi kamu ya Allah kula bingung pancen layak kok sing pantes ra bingung jenengan tok mboten nomor kula bingung nganti mati mboten nomor ora masalah nah itu kan malah nyaman kan kita mau amalan ke Allah ngoten itu akal-akalan Mustafa iki saiki bingung ini ngaten terus nyesal bingungnya zaman saiki lara kabeh ora masalah kan manusa loro sing ora pantes loro pangeran jadi kita kudu niku Mas Pur harus punya keberanian jiwa menghadap Allah ini tulus bahwa kita ini tidak bisa apa-apa jadi termasuk memaksakan tahu itu keangkuhan terus karuan Allah wis duwe hukum sing ora iso dirubah ini alamu malah talamu selawase aku ngerti apa sing kowe ora ngerti zaman malaikat protes ini jailun fil ardi khalifah jawab apa piye aku ngerti kowe sing ora ngerti ya padha iki wis ketentuane Allah ana kiai PKB P3 ana kiai Markai PKI ana kiai mobil bar itu keputusane Allah sampean bingung enggak masalah kalau ana Pak Yai urusan politik ana ning kiai kula bingung enggak apa-apa nek mati mawon bingung ya Allah kula bingung kok seneng lah apa seneng sing bingung mboten jenengan pantes mawon lho mana nyaman Allah ki rido sampean ki nyaman lho kula sering marah tradisi iki biasa sing pantes ra duwe apa aja jenengan kula ki biasa ra duwe apa enak kan urip nyaman mawon malah ya aku iki lho ki pancen ngoten cara apa kan ngoten enggak apa-apa iku angkuhe sampeyan memaksa semua hadir sampeyan ke sampeyan angkuhe sampeyan kepengen kabeh ngerti mata kok Mustofa kepengen iso jawab ora problem iki pondok iki ngene larang pondok iki murah larang murah kaitane iku jebule kadun nafsi kaitane anak mondok iya misalnya kira anak mondok kan ora jebule mikir awak gayane mikir pondok dan iki artine wong jugu-juge kadun nafsi kepentingane dhewe lah sampai di cara apa kan nyaman mawon Gusti kalau apa modal anak orang di duit biasa Gusti kalau orang di duit aja nanti tidak pantas beres malah nyaman kan Gusti anak gua kok bodoh pantas mawon macam anakku kalau sepantas nanti anak jeneng nyaman udah pulau rata tak pikir cara kesuai wong alim orang model kira tak pikir orang wong Rembang pulau nanti tanggal itu pulau dari rakyat nak mulai balik nih wonten penggemarku bertanya Gus kalau ngaku di jenengan itu sering rakyat orang ketunan itu orang kitab ibu muruah lu kok repot-repot, nah cocok terus lagi dolan aku, kok repot, gue murah. Seneng kamu kok repot, mikir deh akhirnya. Nggak aku tak pikir, nggak sini gue langsung pengaruh orang tak pikir, kok gue temen nih. Bener kok repot. Gimana sama dah cocok lagi dolan udah kan selesai kan. Sampean mbek apa nggih ngoten. Dari misalnya sampean Mustofa fenomena tingkah kiai saiki. Si A ngene si B. Sampean kok bingung lha opo? Wis rasa bingung ora jawabane nggih biasa manusa. Minal jahil kan biasa cara Allah kan sekarwan ini alam malah ta'lam. Niki kersane Allah ono alam. Ini alam Allah malah ta'lam. Sumpah kabeh kersane pangeran ngono. Mangane kabeh kalah mbek pangeran. Jadi hukumnya Allah itu kali, wonten hukum dengan arti amar ma'ruf nahi mungkar. Itu hukum sing amar ma'ruf nahi mungkar. Sale roh mungkar kon ngandani, roh ma'ruf kon nglakoni. Ana hukum keputusannya Allah. Mulai zaman Nabi Adam yo ana amar ma'ruf nahi mungkar. Tapi saat itu juga apabila saling bunuh.
Perzinaan yo ono mulai dhisik. Artinya apa? Ono hukum dengan arti ketentuan. Jadi semua niku kersane Allah ngoten. Mulane Mu'tazilah iku protes bagaimana Allah itu menghendaki terjadi perzinaan tapi saat itu juga ono azab. Mulane cara Mu'tazilah kan ngingkari bahwa kejelekan iki iradatullah. Nah ini kisah nyata. Imam Sanusi itu sing aran Mulbarin itu. Kitab tauhid paling hebat yang diakui kan Imam Sanusi Mulbarin sing aran Mulbarin. Dua tahun gue Mu'tazilah. Walim ya. Podo sufine, podo ikhlasih Muhammad Mu'tazilah riyen. Dua. Allah itu tidak menghendaki kejelekan karena kan lucu, kejelekan itu kan dilarang Allah, masa dikehendaki kan gak adil, menghendaki untuk disiksa. Jadi Imam Sanusi yo ora elek apik kabeh kehendaki Allah. Nah, terus Imam Sanusi pinter nek takok ngene ae, nek ning alam raya iki ana sesuatu sing gak dikehendaki Allah, berarti ada sesuatu yang di luar kendali Allah. Dan kita akan bingung, masa ada sesuatu di luar kendali Allah. Ya orang kabeh ono kendali, artinya sampai sesuatu kendali Allah. Lah iya. Tapi ketika bayangno termasuk pasar kembangan yang masuk kendali Allah repot. Iku tunggale ngene. Manusa iku ciptaan Allah paling sirrun, paling rahasia. Pas ngaji enak ya Mustafa. Dadi manusa iku sirruwa kan ngoten ana kitab-kitab. Allah kan gawe manusa waruhum minhu termasuk Nabi Adam aditya waruhum minhu. Yang ngendikane Allah teng malaikat kan aku gawe manusa, fa idza nafaqtu ruhi fa lahu sajidin. Ketika aku niupno rohku, fa lahu sajidin. Nak kowe ora nganggo nafsi musuh. Zaman Mas Pur ngaji gak ono nganggo nafsi, Mas. Iya, manusa pancen sip tenan makhluk paling utama ngene iki. Tapi nek ora nganggo nafsi, sampean mesti jaga. Mbek tanggam sebut kiye iki. Oh, iku. Oh, terhormat. Keberatan. Gimana? Karena ada sudah ada nganggo nafsi musuh. Gimana? Sampai saat ngaji, manusia itu diahsani takwil, manusia itu afdhalul makhlukot. Tapi tidak ketemu musuh, mangkal tenan. Ya bener kan aku berterus ini, kena khadir nafsi. Nak bus itu kita harganya, nak bintang kita ini ke orang. Jadi serempang. Jadi khadir nafsi ini yang sebetulnya menggerakkan kita. Ya bodoh sampean saling ngaji. Maka awal sing suwaber. Ini bayangno kanca makrab lagi salah. Sobuhe kodokan salah. Soalnya sabar tenan kancam makrab. Tapi nak ketemu tangga, sing sedurunge nganggep kowe melarat sering lecehno sampean. Sama kok kasusnya Mustafa. Kuwi mantau tenan. Bayangno dak kok sabar, roh tok sumpah mripat ngeluh. Kok bayangno sabar, roh tok ngeluh. Lah jangan-jangan hidup kita itu gitu. Yang mendikte kita ini ndak amruwa, tapi hadun nafsi. Kata ya hadun nafsi tenan. Ya tadi ra berkutik tenan, kita ora nafsu ra berkutik tenan. Ini wae contoh paling gampang iku-inane kanca kula. Nak bus cek kita harbi. Lah kira ade nafsi. Ikhlas tenan. Sampeyan roh wong gak pakaiane gak islami. Nah ayo ikhlas tenan, gak protes tenan. Akhirnya lho padha-padha melanggar aturan Islam. Roh tobel sampean gak trimo, iku gak islami, tobel iku gak islami. Roh wong ayu kan rancik, gak ora Islam itu. Kok gak nyesal apa? Kok gak perundang-perundung? Itu artinya apa? Ya takadzub nafsi kita itu kuat. Memang ada pengiran itu bisa ngilani manusia. Sepiro manusia. Ada cara Rabi Adawiyah sampai ngendikan umpama manusia istighfar wa istighfaruna yahtaju ila istighfar. Umpama wis istighfar, ini cek butuh istighfar. Istighfar kita repot. Misalnya ngaten Mas Sur. Sambil kepengen untuk duit kau pejabat. Sawangannya nyaman kita istighfar pun agak bentuk. Padahal itu bagian dari dosa. Misalnya kau bantu duit kau pejabat, ngerti duit kau togel bahwa untuk duit 1 juta. Enggak rasa salah di duit rakyat atau tapangan diri. Enggak istighfar. Astagfirullahaladzim. Tapi istighfari krono tasaruf duit itu. Artinya ini pengadilan sampean. Umpama taruhannya di sepuro kan balik ya betulan. Tapi istighfari pun salah. Sampai berbodoh di bawah. Terus untuk mobil, untuk suge. Syaratnya tobat itu kan mencabut segala yang pernah dilakukan. Mesti sampai istighfar ya. Sepuro tenan duit 1 juta yang belum jajan ke nafkah anak bujuk. Mau bayang dong ini. Misalnya Allah nyepuro tapi nak duit bebel ya betulan. Artinya padahal itu yang hukum. Hukumnya duit era bener dibalik era. Tapi kita karpe rasa dibalik era istighfar juga kan tetap ngono. Nilai kita kan ngono. Ya sama kita dengan perempuan ya kayak itu.
Wong Islam mayoritas itu tetap seneng aja, ono suasana yang tadi. Wong double terus, tapi kita istighfarnya ditompo. Tapi itu keberatan. Wong Islam Indonesia keberatan. Udah cakaran kabeh keberatan tenan. Jadi artinya apa? Saat kita istighfar ya hadun nafsi tenan. Oh, itu mulai nak sama ngaji kitab tasawuf sing atus Rofi Adawiyah sampai ngendikan wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Bahkan saat kita istighfar, itu ya yahtaju ilal istighfar. Kan istighfar kita yang mengandikan Tuhan masih kayak itu. Misalnya nih, sampean bermateni uang contoh paling ekstrim. Karena kita itu tobat tanpa hukum kisos kan nonton cara kasarannya kan nonton. Kepinginnya sampean di sepuro Allah tanpa hukum kisos. Sampean berzino, tetap nuakal. Maksudnya senang di sepuro tanpa hukum rajam kan. Artinya apa? Apa kok kalah? No? Padahal kita tahu atas nama kealiman kita tahu nak hukumnya kotlu kisos, hukumnya zino raja. Tapi tetap aja kini kepengen gaya jalan pintar. Istighfar kok, istighfar lagi kisos terus salah jam. Mulai ketika Ma'is Al-Ghamidiyah kasus pertama zino nih sahabat terjun ngerajam, Nabi nangis tenang. Ma'is kan zino, berarti kan matur Rasulullah ya Rasulullah ini kau zina itu. Terus dari Nabi, enggak kena ngipidok buat terzino tenan, gue kan ngambung dok, lalaka kobal tuh, gue kan ngambung dok, buat terzino kulo zino tenan. Barengan kan karena sudah itiraf kan wajib ditegakkan hukum ini gue dirajam. Saat dirajam kan sebagian sahabat mengajak nama Firman, wah Ma'is bisa ikut wong nakal, jadi ngantemi waktu gue ambil emosi, monis Ma'is wong fase. Tapi apa komentar Rasulullah, umpama imane Ma'is ditimbang ambil iman kafir, dua imane Ma'is. Jarang orang punya keberanian minta diampuni Tuhan plus sesuai hukumnya Allah pandai rajam. Ayo kiai sopo iki ono properti wani tobat ke Allah tentang duit sobat plus taruhannya kon balekno. Mobil siji. Orang mobil gue 500.000 lah apa. Jarang uang tobat dari zina sing memang itu memang menyerahkan diri Rasulullah. Sampai Nabi nangis ya? Ngeri ya? Orang masalah ini masalah umum. Nah artinya memang berat, tobat yang sesuai hukum berat. Padahal sampai mau saatnya tobat kan itu mengembalikan hak adami. Kan nggak tahu. Karena kita terjalan minta. Misalnya saya gede, untuk kamu raja cocok. Mas Tira cocok mau milih-milih cocok, tapi nak ngerti konsekuensi kabeh yang pernah diberikan orang tua atau yang akan diberikan orang tua balik nawani ya. Itu keberatan kan? Terima tata. Taruhannya itu kan. Artinya menurut saya gak panik kan ngadepi hukum real. Nah mulai nih istighfar, istighfar benar, istighfar menjadi nakalan, ternyata istighfar gitu. Jadi ya Allah astagfirullahaladzim, pulau kok doyan subhat, doyan apa, cara pengiran sengak lihat ngerti nasibat balik, itu keberatan kan maksudnya jenengan sepuro, gak usah balik negatifnya tetap ngono kan tapi ini mau cerita ilmiah, rasa boleh pernah hati, aku lah orang fanatik ngoten aku rata pikir, aku lah rata pikir katanya Fala tasawuf maksoni wa ritimani mati alikum ala alakum tahtadun malam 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 malam